كفت ما يبغى يقول مبلغ مستلب قلنا يقول فين ما في لا استروبليم قال لك مولا من استروبليم مولا واسطه نايد استروبليم تسمع ما تبيني mul ei ole kohustus näidata oma delikaatse tervise andmeid. Näidake mulle ette koht seaduses, mis kohustab mul näitama teile oma isiklikke tervise andmeid. Mul on vastu näidustatud maski kandmine. Mida ma ei näita? Näidake mulle ette seaduses koht. On mis probleemid? Mul on vastu näidustatud. Tava ei tule kaasa siis meile. Palun. Kuhu ma kaasa teen seda? Välja. Kinni pidame see ruum. Mis see õigus? Tervis. Tere õhtust. Kesklinna patrullist olen. Küsitmis juhtus. Ütlesin, et mul on maski kandmine vastu näidustatud. Turvamehed lihtsalt ütlesid ei. Midagi targemat selle koha peale ei öelnud. Lihtsalt tassisin mind siia kartseris. Aga mis te vastu näidustatud on? Aga ma ei pea neid delikaatse tervise andmeid teiega jagama. Ma lihtsalt küsin. Nii, ma ei pea neid jagama, sellest ma räägingi. Aga te muidu teate aine, et tuleb ka arstid tõend saada selle kohta. Ei teki mulle seaduses ette see koht, kus selline asja kirjutus. Kellel kehtivad valitsuse korraldused? Kõigile. Ei kehti. Kehtivad ainult valitsuse asutustele. Näidake mulle, mille põhjal te väidate seda, et see kehtib ainult valitsus? Näidake mulle, mille põhjal te väidate, et see kehtib kõigele. See on korralduses välja? Ei ole. Kõigile täitmiseks? Ei ole. Seadus on kirjas, et korraldused... Mina saan teisikult dokumenti. Et tubastus me teisik korraldusi seadusalusel. Miks ma pean seda tegema? Sellepärast, et te olete korralduse punktirikult. Ja, aga korraldus ei kehti kõigele. Ära, kui te esitama isikult annud dokumenti, siis mõlemalt politsei jaoskonda teisiku samasust tuvastama. Ja mis saab siis, kui te tuvastate meie isikusamasuse siin? Siis te olete meie poolt vaba. Ja milles siis probleem on? Sellepärast ma küsingi teie isikult andnud dokumenti, et tuvastada, kellega mina ette pärgin. Siis minu nimi on täpselt siin ilusti nähtava. Teie teate, kes mina olen keskkonna politseaskonna patrullipolitsiini. Mina lihtsalt kuulin teada, kellega mina räägin. Kas te plaanite mida tagasi ka minna sinna? Kuhu sinna? Täna mitte, aga mõni peab kindlasti. Aga Andrei, ma panen teie andmed kirja ja siis olete meie poolt vaba. Enne. Aga sellisel juhul on minul küsimus, et milles siis üldse probleem on, kui ma vaba olen. Miks mind poes ei lastud oma aste lõpuni soovitada? Asi on selles, et teie olete kohustatud kanna avalikus siseruumides maski. Kui teil on mingisugune vastuneidustus, siis peab olema selle kohta vastutõend. Andmekaitse seadus väidab seda, et tervise andmeid, delikaatse tervise andmeid ei pea kellegagi jagama välja arvatud oma raviarstiga. Seda te ei teata. Arst ei kirjutagi põhjusti sinna. Arst kirjutab lihtsalt sinna, et... Aga mul ei ole kohustust. Mul ei ole kohustust teile esitada see tõend, kui on vastu näidust. Mul ei ole seda kohustust. Te teate seda seadust väga hästi. Korralduses on... Aga korraldus kehtib ainult valitsusasutustele. Ma ei jaksa teiega vajada.